Kardom. Kadokave korte ingjir atum aphanta. Non malom akai lake kethe kere akai. Nang jongsi ison bak thekthe pulo tangte pirthe dun masi ale ave. Lasi pini neli katheklong la, mane bihek lang. Arta ningkan 12 arta so pai kangkai theklong, neli pini si theklong cheng lang. Lasi neli ta non si pai kangkai abang ke kecharli dun. Tone kecharli dun thulang ke an thekthe lang. Lasi non pini abang ke theklonglo. Lasi la alangli ke mane bala alang he. Lasi pai kangkai lake hem kove bithi lahan hahai alangli chepasai aphan kaiketa bihek pen ta lapu bang along kelang dun pen hem dong kecharli dun pen si mane alangli ning hangpik laha hem asai jongsi klemkle te do thekthe pu na alangli nangpachini dun. Lapen la alangli pai kangkai ke kecharli labang atum kangkai atum along lang dunpo lapen charli dunpo lapusi alangli non ke thekser an he. Lasi nangtum theklong-ikji. To tangte laso video langdam inglonang. Kardom, pini nangliphan kardom pajirlo, lasi nangli men lapen nangli rong chethan iktha. Oko. Neli men lake Jackson Hanse, lapen neli rong abangke Toklangso lo, neli rong asar abangke Riso Hanse. Ha. Nangli la kadokave ta nangli si kangpai lo ma? Oh, kadang neli ya. Oh. Te nangliphan, nangli pai nangli pusi nangkethan ma, mate bang si charli dun ma, mate nangli kelang pen nangning kehang pen tong lahai la pai hai kangpai ma? Oh, la ning hang ma si kangpai le. Oh, kelang lo. Tangte nangli lahai pai kangpai pen kosonsi nangli kachini iklo? Kachini lake bang along kelang dun pen hi chini. Oh, ya.